Apo pen aso kejui lok le la anarji keding aphi si kechetong. Parnisi duty pen vanglo. Kodam thuji sopi ta kachingki dun lok le. Ijo do ma ko adap chedam thuji la Guwahati la. Kong era pisar so dera mat hala longdunji. Ek hopta aphi si vanglo ke jo. Kevang pen asopi aphan pipi ahormu lo chevanpi jo. Guwahati pen pipi ahormu tong van he. Lang pade. Pipi lo ho. Lake soft toy tha sopi aphan chevanpi jo. Guwahati. Meesho pensi kevanpi, Meesho tang Guwahati Meesho pen. Hama jo. Ne, yo. Mo thelo tengke pipi dola ba son do ko. Lake choi chevanpi asopi aphan. Lake choi, lake toy di. Ke toy, choi, anke pi dola. Lake nephan ma? Lake nephan lo. Perfume. Anke lata nephan bo. Moja ta. Moja pen perfume ne bha. Ko pi dola. Avelo bo? Oh, dola. Non pensi rubber ta chevanpilo. Achu ta tingde pin lang ta rubber chevanpilo ta. Ne adha. Ne en longpo. Hem senso ne bong dum pen chethak longpo laso rubber ke. Mo nang ithi ane chekong de lake ho. Yo, lake. Hairband di. Okay. Hem asor nangvanpi jo non abangke. Kala jamun, singra, anke la lalsa. Sini pipe asa non banghini chun dampo pulo. Anta kangchir onglo neke. Nesopi ke apo alongsi do. Amo. Guwahati pen vang, Guwahati mane Sibsagar ta damthu hala. Keso aphan Sibsagar si do mati dela tengke Sibsagar thondunsi. Anke Sibsagar pen hem vang. Si kevan long ke. Yo. Ko vanthupo. Kala jam. Chiba, chiba nang mama. Muku sahi lo maruma. Mano prise. Hello everyone, kardom, khulumbai, welcome back to my YouTube channel, Malen Vlogs. Oh, non malom thu ke kephang, ok hedi arni keso he. Chu malom abangke arve jangver ma ingsam dop dom mesen lo, ako non abangke arni lipai so pili lo don atum di. Chechak un-e pinlo ne pini a video, pini a vlogs ke di, parnisi kelongdun alang abong lahai he, hol ala he hem asor aphan office pen kipi alang abong lahai, pila cover si nangpaklang chot mati di, abong nangpaklang kelang mati pini abang laso alang abong nangpaklangpo lapen ison ahormu hedi, nesopi aphan, ne hem asor atum a staff he. Inut hala, alang ajirpo inut hedi, la nesopi aphan isi ahormu nanglodun hala, alang ajirpo piso abang nesopi aphan panong pensi nanglodun tho pi ahormu lo pulote hedi, ahormu abangke ne nangpaklangpo de. Ahormu ke hedi. Jo lahenlo nesopi aphan nanglodun tho lasi non nangpaklangpo lapen nesopi aphan pine padi ponpo ne lasi non la. To tangte laso ahormu le langthu nang. Ahormu ke langpon nang de, ingpupon nang, ne non ingpuponpo. Netum ke thangta nangpipe pin nang mati di, non abang la alangphan nanglodun tho. Kelang meso le jo. Labangke roi lo he di. A design lason, ladak do a design lason a design lo. Lapu abangke labang kepathe kepabi laso aphan hedi, labangke la aroi a design lo he. Anke ison ahormu dolang, lake roi, anke lapen labangke lek tho nanglodun jo. Labangke lek si nanglodun lo. Kelang meso so kele, kabolot so so kele jo. Lek abang mate non abang, non kechi-i un-edet tahai lang, pilo la 5-6 months so si lek abang chi-i unpo hedi. Anke la roi abang mate non chethon dorpo, chethon mepo, non pu nang de. La amek kejang ahut ta punlong ne punlongle, laphan ke di ne sopi aphan ke he. Amek kejang ahut pa disturb si longlo, ot masi longle, la amek kejang jongsi alangphan ap ot mir chut mirlo pute di aning thipu chirupo. Lason lo thangta ot nangne lo, thangta padikdar nangne lo la amek kejang ahut lo pulote he. Amek pajang joi nangpo bang mo, amek keprang lote la-ansi pine nangpo. Pu nang de. Lang angbong ta nangpaklangpo he, kosonsi alangphan hala office pensi, office pen koson alang angbong si kepima he. Klangpo. Amek kejang si punpo. Thurda pon ta la amek prangdak tahai lo. Thonloi ne longle ne jo. Thangde ma, roi chethon he nangde pini ke. Ai, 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 ai. Ai. Nangche-endun jo. Non isi dolang thon ni. Chene tene thon longchetlo, thon bor-i bor-a, mek keprang pu pulo ta. Ai. Non bang chingki-o, ase pathe-o haihedetlo, mek prangdaklo tini padok chetorok pu mati di. Ta hedi thon longchetlo. Paklangpo de. Yo, lake. Thon long ale jo. Ke hapu ke. Au, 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 au. Puta ya, thon long alo. Ne ta non hedi ne sopi amek kejang angko he. Alom sosang kan po mo an. Pilo thur-etlo te thesere chun hai lang he. Hem tharve men o tharve kemen do lapen hem asor kevan athesere ta do pu nangpaklang mati di. Lata non sang-et pensi mek jang-et pen chopo lahai ta, ne ta alom sosang lang par hedi kethur thupo la. Lang angbong ta nangpaklangpo pu ne nangpaklang thelang mati di. Non lang angbong hai ta nangpaklangpo de, lang angbong ke la pilo paklangji ason ta avelo la pilo. Lata kedo lason thotpo mati di ya lang angbong ta he. Lake non kelong apor abang lo. Ke labang ke alangtum along hadak office along khela kebi do lake hai do non ahut kelong alang angbong lo labang ke he. Bongni do lason longdunver titi, la office pen ta pipi he. Mane phong abang Borosil pi achu phong abang ke belek Borosil kali, ne nangpaklangpo he. Paklang lang lang nang de. Lake ho lang angbong ke. Ahom along pi ma photo along do lasonsi dopo bo. Neta osomar pen na rong kedam ba bojar dam ahut lang achothai pon aphan mesenpo, arjangvetpo. Okay. Sonthot le yo do. Lang le penang neta. Lapu ahom along neta lason thotpo pama lang le. Isi lang le ya. Kar-om akarsam, pilo kar-om akangsam ta bi-unpo bo. Chi. Mesenpo, nani kedam. Labang e pilo. Whisky along nangdun a-glass lo bang, ladak duty along latum hala ajirpo inut, biya mirak tangho, laso ahut party kipi, laso along kenam dam ahor along nangdun a-glass lo labang ke. Thangta avelo. Labang ke achu alang office along pen. Pilo pi akhelam ya chiteng ne dela de, volleyball ne pini kehai dun ahut, volleyball ne cricket ne kehai dun ahut kelong lang bong bang labang ke. Towel haihui ta longlong latum, towel haihui ta pipi, ningkan isi pen ephong towel hai ta pakni ne pakthom ne lason pitit titi office pen. Labang office pen kipi lang bong labang khela ahut kehai dun abang lo. Neke hedi video ta pilo upload long dere dere titi lo, ke-edit hai ta apor nangkok titi mati ding ke osomar pen ke-edit at aphan ta apor chipi un-e. Lahai lo video ta bonai u un-edet titi masi upload long dere dere titi lo la edit apor kave ajoksi he. La oso pen po edit bompo po hedi edit po po pong ke oso nangchirudun po mati ke hala pu oso aphan si apor chipi nangkok titi ma ke lapu video haihui seme, upload long dere dere lo. Keder lok lok lo, ning matha lo hedi, pipon bompo lapusi bor-ipon bompo pule, bor-i bor-ipon bomlo, la ajo alang amek kejang alom soso ave titi mati lake amek kejang, ajo ta amek kejang di anerlo lipu amek kejang ahut si pung ke pe ri hai chok hem chirim rong pong ke lapu lapen apor damjui palang ke alang bang amek nangphrang dak po mati di. Aseng ke video kechi upload chi edit apor la long adet apor nang-o titi lo he. La alang 2 months kepleng ahut video ta open upload te upload phitpo, edit phitpo pu lasonsi matha lo amang ke di la energy keding aphi si upload longlo he. Neke der o titi lo anke ne video kelang along te ta neke aning chir-ong, aning chir-ong pusi pupon ver titi. Non thoke an kangthir alam si ningje ver titi lo thang an, aning nang-oi renti ri aning chir-ong pu alam ningje sitame ningje pon bom titi lo. Tangte mo next vlog along le chetong thu nang kadokave ta lapu-le ne video, ne vlogs aphan nanghon dunbom noi, nang support dunbom tha. Lapen ne channel subscribe kri-lang atum tame subscribe tha, la se nang support dunbom tha. Tangte next vlog along le chetong thu nang. Bye bye.